¿Querés comer más sano? Hacete este snack de zanahorias y parmesano para evitar las típicas papas fritas. Te salen espectaculares. Mirá, te agarrás 2-3 zanahorias, las cortás en bastoncito como si fuesen papas fritas. Igualmente, así como las cortarías, perfecto. Le agregas 2 cucharadas de oliva, sal, pimienta, pimentón y una buena cucharada de queso parmesano que se le va a impregnar todo. Lo pones en una placa de horno, más o menos media horita a fuego fuerte, las tenés listas. Para la salsa, queso crema, un poquito de salsa picante, lima o limón, orégano y mezclás. Y cuando salen las zanahorias tenés todo listo a comer.